Bugün men Qalay medresesiniñ yetekçi ocalarınen tanış olacam. Bugünki qaramanlarımız bu Qalay medresesiniñ müdiri Emir-Asan oca Ümerov ve onıñ ömür arqadaşı Leylâ hanum Ümerova. Leylâ hanum aslında da Qalay medresesiniñ müdir muavini ola. Keliñiz, beraberlikte tanış olayıq. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz, buyurıñız. Çoq sağ oluñız, davet etkeniñiz içün ve qarşılağanıñız içün. Orazanıñ on doquzıncı künü, yani on sekiz künü endi artta qaldı. Yarısı desem yañlışmam. Qıyınmı aslında oraza tutmaq? Endi alışqan musulmanlarğa qıyın degil dep tüşünemiz biz. Endi ümüt etemiz, halqımıznıñ çoqusı biznen beraber orazanı bu künlerde tutmaqta. Qıyın olğan belki birinci, ekinci bir qaç künüdir. Ondan soñra da insan bir yoluna kirgenden soñ, men belesem, qolay. İnsan vucudı özü alışa, Allah da yardım ete ve böylece Ramazannıñ soñuna qadar çıqmağa niyetimiz bar, istegimiz bar. Allah epimizni yetkizsin, inşallah. İnşallah. Eger niyetiñ Tek Allah rızasını qazanmaq olsa, arada, elbette, böyle sıcaq künler de ola, qıyın olğan vaziyetler de ola, amma, elhamdülilâ, bu niyetimiz bizge küç-quvet bere ve iftar vaqtında endi bazı vaqıtlar künü nasıl keçkenini de añlamaysıñ. Vaqıt tez keçe, elhamdülilâ, yahşı. Ne qadar müim bugünki künde dinge sarılmaq, namazlarnı qılmaq ve ibadet yapmaq? Eñ birinci bundan başlamaq kerek, Ramazan ayı pek mubarek bir vaqıttır. Allahu Teala bazı mekânlarnı ve bazı vaqıtlarnı başqalarğa, başqa mekân ve yerlerge ve vaqıtlarğa köre daa degerli, daa qıymetli yapqan ve bularnıñ arasından iç şübesiz on bir aynıñ sultanı Ramazan ayı. Çünki insan, insanğa Ramazan ayı çoq taraflardan fayda ketire. İnsan Allah rizası içün, Allahnıñ razılığını kütip, Kündüzleri oraza tutsa, aqşamları teravih namazlarını qılsa, Allahnıñ doğru yolunda olmağa tırışsa, elbette ki, bu em günahlarını bağışlata, em de insanğa sıhhat, küç-quvet bere, sağlamlıq bere, em de büyükten-büyük savaptır, em de bu mubarek vaqıtta yapqan areketlerimiz, güzel işlerimiz bizge başqa künlerge baqqanda qat-qat savap ketirmekte, elbet. Ona köre de, İşte, oraza tutqan qulları aqqında Peyğamberimiz Allahnıñ adınen ne buyura? Böyle kimseler içün cennetke alıp ketken bir qapu bar, onıñ adı da Reyyan qapusı, Rayyan dep keçe hadis-i şerifte. Kim Ramazan ayında oraza tutsa, elbette ki, Allahnıñ razılığına yeter ve inşallah Allah özü Mukâfatnı bergenden soñ cennetke o qapudan kirer, dep ümüt etemiz biz epimiz. Ona köre, bu künlerde em boyun borcumıznı eda etemiz, em de büyükten-büyük savap qazanamız, men bellesem. Qırım yarımadasında oraza vaqtında bir sıra tedbirler keçirile camilerde. Qalay medresesinde nasıl tedbirler aslında keçirile? Ya da planlaştırasıñızmı? Elbet, bizde de, elbet, bazı bir tedbirler bar. Bular temel tedbirler dep aytayım men. Yani, musulmanlar yapacaq şeylerni biz planlaştırıp yapamız Ramazan ayında. Bularnıñ arasında, elbette ki, şarait böyle yapamız ki, bütün talebelerimiz, ocalarımız biznen beraber qolaylıqnen oraza tutsınlar. Yani er kes oraza tuta bu künleri. Em de aqşamları teravih namazları qılına. Taravih namazlarını bizim ocalarımız keçirmekteler bizim camimizde. Ayrı merasimler degende de, elbet, meselâ, bazı bir mubarek gecelerde ya da vaqıtlarda biz bazı bir tedbirler keçiremiz. Bundan ğayrı da bizde anane olaraq imtianlar keçkenden soñ biz üçünci kurslarımıznı medreseden çıqaramız, mezunlarımıznı, bitiricilerimizni. Ona köre de böyle merasim keçiremiz. Bu Ramazan ayı devamında bir hatım bitirmege tırışamız. Endi bu yıl azçıq Ramazanda biz bütün Ramazan mında olmacaqmız, belki, onıñ içün belki bir künde bir qaç cüz oqup, yılın, ayın soñuna bu yerde olğanımız qadar ne qadar oqup olsaq endi onı yaparmız. Bundan ğayrı bizde er taravihke apaylar kele. Apaylar bu Azovskiy halqınıñ, bu yerde yaşağan cemaat, yerli cemaat halqınıñ apayları. Olar em afta soñları bizge Quran derslerine, temel din bilgiler derslerine keleler. Olar endi alıştılar, er kün keleler, em sohbet kibi bir şey keçirile. Beraber biz, aytqanımız kibi, Quran-ı Kerim oquymız, taravih namazları qılamız. Ve atta bazı vaqıtları öyle ola, olar ketmege bile istemeyler. Böyle gecege qadar qalğan vaziyetleri de ola. İşte, Ramazanımız tolu-tolu keçe deyik. Qalay medresesi, bu Qırım yarımadanıñ din çoqrağı desem yañlışmam. Bilemiz ki, çoq belli insanlar tamam bu medreseni bitirdiler. Bu aqqında tarif etseñiz, nasıl insanlar dinnen sıq olıp da Qırım yarımadanı böyle bir taqdim Evet, eteler? endi bizim medresemiz resmiy şekilde 98-nci yıldan berli çalışa. Birinci oğlan balalar bölügi açıldı, daa soñra qız balalar bölügi de açıldı. Ve bizim medresemizden aman-aman eki biñge yaqın kişi, yani bala oqudı, talebe oqudı. Olardan episi, elbette ki, medreseni bitirmedi. Kirip, bir yıl oquğan, eki yıl oquğan, soñra ketkenler oldı. Amma olarnıñ bir çoqusı da medreseni bitirdi. Olar şimdi farqlı yerlerdeler. Kimi din tarafında, yani öz faaliyetini yürseteler, bazıları yürsetmeyler, bazıları işte başqa zenaatlarğa saip çıqtılar, oldular, yani başqa şeylerni ögrendiler, çalışalar. İş adamları bar, ya da meselâ, işte tilciler bar, başqa saalarda çalışqan ocalar bar, yani mektep saasında. Ve bundan ğayrı, elbette, din noqta-i nazarından öz tahsilini devam ettirgen ve şimdi de din saasında çalışqan insanlar bar. Olarnıñ arasında, meselâ, em qızlar tarafından mümkün saymağa Faydalı ilim degen bir programmada, anda Onıñ programmanıñ başında olğan Zeynep oca ve bu programmada çalışqan altmıştan ziyade, men bellesem, oca, olarnıñ aman-aman episi bizim medresemizniñ bitiricisi, mezunı. Maşallah. Oğlan balalarğa kelgende de, bizim imamlarnıñ ve rayon imamlarınıñ bir çoqusı bizim medresemizni bitirgen talebelerimizdir. Bundan da ğayrı, müftiyatnıñ erkânında da çalışqanlar bar. Meselâ, müfti Emirali haci Ablayevniñ yardımcısı, müfti muavini Esadullah oca Bairov da bizim medresemizni bitirgen talebelerden birisidir, öyle aytayım, mezunlarımızdan birisi. Şimdi medresemizde çalışqan ocalarnıñ aman-aman episi de medresemizni bitirgen Bizim talebelerimiz, yani medreseden çıqqan, soñra başqa yerlerde oqup keldiler ve kene de şimdi bu medresede hızmet eteler, elbet. Qaçıncı seneden başlap siz müdir vazifesine tayinlendiñiz? Müdir olaraq tayinlengenime endi bir yıldan azçıq ziyadece oldı. Yani bir yıldan berli müdir vazifesini eda etem men şimdi. Elbet, bu vaqıtlar içinde çoq şeyler yapmağa biz planlaştırdıq, müftiyatnen beraber aqıl tanıştıq, çoq işler yapıldı, yani nasıl ve biz medreseni kelecekte köremiz, çünki bu mesele pek müim, halqımıznıñ kelecegi, diniy tahsili, diniy tarafından aydınlanması aman-aman bizim medresemizge bağlı, çünki künümizde Qırımda çalışqan sadece bir medrese bar. Bizim medresemizdir, Qalay medresesi. Diger medreseler açılmağa planlaştırıla. İnşalla, çare tapılğanda, vesiqa işleri bitkende olar da açılacaq, yani evel, daa evel çalışqan medreseler. Amma, elbette, bizim medresemiz böyle şimdi çalışqan yegâne ve büyük medrese olğanı içün, Buna büyük deger berile ve ona köre de bazı bir reformalar, islahatlar keçirmege tüşündik. Ona köre em mektep derslerini, ona köre em de din derslerini daa güzel bermek içün bazı bir deñişmeler yaptıq. Yañı dersler kirsettik, yañı usullar qullanmağa tırışamız, daa da yüksek seviyege kötermege isteymiz ve bizim niyetimiz medresemizni böyle halqımıznıñ. ziyalı qısmı, em dindar, em ziyalı qısmını yetiştirmek içün bir meydan alına ketirmek ya da bir böyle güzel bir orta oquv yurtuna, yani ihtisas orta oquv yurtuna ketirmek, böyle niyetimiz bar. İnşallah, Allahu Teala bizni bu yolda pekitir ve bizge yardım eter bu yolda ilerlemek içün müftiyatımıznen beraber. Men bellesem, sizler de tamam bu medreseni bitirdiñiz, öylemi? O vaqıtnı nasıl hatırlaysıñız? Biz, biz oquğanımız vaqıt, budan 17 yıl evelsi, medresege endi-endi başlağan edi qız, qız bölügi. Biz kelgenimizde talebe sayısı, elbette ki, daa ziyade edi. Mektep dersleri böyle medreseniñ içinde keçe edi ve biz daa da raat edik, öyle aytayım. Çünki mektepke azçıq barmağa şimdi talebelerimizge qıyınca ola. Bizim devrimiz pek eyecanlı, internet yoq, telefon yoq. Amma bir-birimiznen böyle dost, arqadaş, din, din bir, insanlar bir-birine pek bağlay. Ve bu o vaqıt olğan dostluqlarımız, arqadaşlıqlarımız, elhamdülilâ, şimdi bu künge qadar devam ete. Ve Alla Taalâ öyle nasip etti, biz medresede öyle insanlarnen tanış oldıq. Olar bizge em yardımcı oldılar, em qol tuttılar, em de şimdi bugünge qadar da beraber epimiz çalışamız. Olar da din saasında çalışqanları bar, başqa zenaat saipleri olğanlar bar. Amma işte medresede olğan bu birinci bağlar unutılmay. Olar ep devam ettirile, olar ep böyle, men o vaqıtlarnı hatırlağanımda tebessümnen hatırlayım, böyle sevinem, Alla Taalâ o künlerni yaşamağa nasip etti dep. Qayda yaşay ediñiz o vaqıt? Krasnoperekopskiy rayondan. Medresede oqumaq pek eyecanlı edi, atta menim anam-babam böyle ayta edi, medrese seniñ birinci eviñ oldı, biz endi ekinci ev oldıq dep ayta ediler. Kerçekten aytam, o vaqıtlar böyle tüşünmey edik biz, men anamdan uzaq qalacam, babamdan uzaq qalacam. Bizni o qadar tarta edi bu medrese, kerçekten öz evimiz kibi qabul ete edik onı. Ve medreseden ketmek içün, medreseden ketecem dep, atta bazı öyle qızlar bar edi, ayta edi biler bizge, bizni daa dörtünci yılğa qaldırıñız da, bir sebebimiz olsun mında bulunmağa, devam ettirmege dep. İşte, medreseniñ o künleri, aytam da, bizni ocalarımız bizge em dinni, em ilim ögrenmekni ve medeniyetimizni öyle sevdirdiler ki, o sevgi alâ da yüregimizde bugünge qadar devam ete ve inşallah biz bu sevgini öz talebelerimizge aşlamağa tırışacaqmız. Bunı da qayd etmege ister edim men. Talebeler mında kelgenlerinde daa balalar, mektepte oquylar, doquzıncı ya da evel, mesele, sekizinci sınıftan soñ alına edi. Olar mında kelgende ana-babadan biraz uzaq qalalar, tanımağan balalar arasında qalalar. Birinci, belki, afta, ekinci afta, bir ay içinde insan alışa, azçıq ağır kele bile bazı balalarğa, anasınıñ, babasınıñ yanına ketmege istey. Amma eger mına bu devirden, böyle krizisnıy, böyle böhran devrinden eger keçilse, soñra insan alışa öz-özüni, yani idare etmege, balalarnen dostlaşa ve soñra öyle sıq bağlar peyda ola, biz bunı pek yahşı bilemiz, çünki biz de bu medresede oqudıq. Ve balalarnen o qadar dostlaşasıñ ki, çünki sen em derste berabersiñ, dersten soñra da berabersiñ, er vaqıt böyle beraber olasıñ, beraber Oynaysıñ, beraber oquysıñ, beraber bir şeyler yapasıñ ve pek bir-birine sıq bağlay medrese müiti, böyle aytayım men. Ona köre bir çoq talebelerimiz endi medreseni bitirgen soñra da bir yıl, eki yıl, beş yıl ya da on yıldan soñra kene keleler medresege, beraber toplanalar mezunlarımız, yani hatırlaylar o künlerni ve saire. İşte, bu da pek büyük bir şeydir dep tüşünem men. Çünki asıl da medreseniñ ğayesi ancaq mektep tahsilinen beraber din tahsilini bermek degil de, böyle bir müit yaratmaq ki, bizim medeniyetimiz, dinimiz, tilimiz, urf-adetimiz ögrenilsin ve ve birleştirsin. Yani bunen beraber, yani bilginen beraber islâm ahlâqını da, yani musulman nasıl olmaq, nasıl yaşamaq kerek, terbiyesini bermek. Bu da pek müim bir funktsiyadır bizim medreseniñ. Ona köre men bellesem, talebeler ep mında kelmek kerekler, ana-babalar da yani bunı tüşünmek kerekler, yani medresege barıp bizim balamız daa yahşı öz dinini, tilini, urf-adetini ögrenir degen manada. Qaçıncı sınıftan başlap talebeler kirmek mümkünler ve tasillerini devam etmek mümkün? Bu yıldan başlap biz oğlan balalar tarafına doquzıncı sınıftan soñ alamız, yani onuncı, on birinci sınıfqa kirgen balalarnı ve mektepni amma bitirgen balalar. Qız balalarnı ise sekizinci sınıftan soñra alamız. Yani doquzğa, onğa ve on birge kirgen ve mektepni bitirgen. Biz böyle keniş tutamız, inşallah, eger çoqça balalar toplansa, biz asıl doquzıncı sınıftan balalarnı toplaymız, bizim esas kategoriyamız, böyle aytayım. Amma digerleri de, eger balalar toplansa, bir sınıf içün biz olarnı da qabul etip açacaqmız, inşallah, olar içün de sınıflar medresemizde. Ya başqa fenler, dinnen bağlı olmağan, addiy mektepte olğan fenler nasıl alıp barıla? Bu keçken eki yıl içinde ve şu cümleden bu yılda balalarımız mektep derslerini Mayskaya milliy mektebinde köreler. Yani qırımtatar tili ağırlıqlı berilgen, s krımskotarskim yazıkom obuçeniye degen Mayskaya mektebi bar. Biz, bizim bu mektepnen añlaşmamız bar. Bizim talebelerimiz medresege kirgende aynı vaqıtta o mektepke de kireler ve anda barıp kündüzleri ders köreler, mektep derslerini, soñra andan qaytalar ve üyleden soñra da olar içün işte eki din dersi ola. Bu sistema biraz ağırca, yani ağır kele talebelerimiz içün, çünki olar mektepte tolusınen o yükni alalar, derslerni köreler, amma din derslerinde biz ona köre azaltamız. Ona köre bazı bir deñişmeler kirsetemiz, ona köre doquzıncı sınıftan soñ alamız ki, onuncı, on birinci sınıfta bizde mektepte ve medresede oquğandan soñ, on birinci sınıfta ancaq medrese, medresede oqunsın ve biz oña çoqça din bilgileri bereyik. Çünki bizim medresemizni bitirgen talebeler, olarnıñ aqqı bar, müftiyatımıznıñ añlaşmasınen, meselâ, Rusiyedeki İslâm universitetleriniñ üçünci kursuna kirmege. Yani birinci, Böyle ekinci, añlaşmalar endi bar, ebet, bar. Çünki bizim standartlarımız Rusiyadaki medreselerniñ ya da universitetlerniñ standartlarına uya. Ona köre bizim talebelerimiz, kim medreseni bitirse, aqqı bar, yani ilâhiyet, bogosloviye universitetlerine Rossiyada üçünci kursqa kirmege. Daa soñra da anda oqup, meselâ, bakalavrat bitirgenden soñ magistraturanı başqa devletlerde yapmağa, Türkiyede ya da arap memleketlerinde, endi o universitetlerniñ añlaşmasıdır endi o. Mektep derslerini köreler, amma şimdi biz bunı biraz farqlı formatqa kirsetmege isteymiz ve kelecek yıldan samoobrazovaniye degen bir formatqa kirmege isteymiz. Yani bizim balalarımız ya Mayskaya mektebinde, ya da başqa bir mektepte sadece imtian bermek içün ketecekler. Bütün mektep derslerini ise biz özümiz berecekmiz medresede. Yani fizika, himiya, biologiya, bütün ne qadar esas dersler olsa, biz olarnı tolusınen berecekmiz. Talebelerimiz sadece barıp imtianlarını tapşıracaqlar öz Ana mekteplerinde. tilimizde? Yoq, ana tilimizde berilmeycek, çünki Rusiyede tahsil rus tilinde berilmekte. Biz de çoq arzular edik böyle fenlerni ana tilimizde bermege. Şimdi biz ana tilimizde sadece din derslerini bermege tırışamız. Yani tolusınen onı da bermege çaremiz yoq, çünki bizim balalarımızda öyle seviye yoq, edebiy tilde böyle ağır-ağır mevzularnı añlamaq seviyesi yoq. Atta öz tilini yahşı bilgen talebeler bile edebiy tilde böyle añlatsañ, olar, olarğa daa üstünden rusça añlatmaq kerek ola. Anda terminler çoq. Evet, terminler olğanı içün. İşte, oña köre de biz kirsetecekmiz, amma o fenler rusça olacaq, çünki imtianlar da rusça. Qız medresesine böyle bir müimligi aqqında tarif etseñiz. Qız medresesi Qırımnıñ kelecek analarını yetiştire. Ana, er bir qorantanıñ temeli, em ananıñ bilgisi, em diniy, em diniy olmasa bile, er nasıl bilgisi ne qadar ziyade olsa, balasına da o qadar ziyade ilim bere bile, o qadar ziyade onıñ ömürinde ışıq olur, o qadar ziyade onı qolundan tutıp, o ilim yolunda yardımcı olur. Onıñ içün bizim medresemizniñ eñ birinci maqsadı, bu. Tek böyle din ocası ya da din bilgisi olğan qız yetiştirmek degil, er bir taraftan bilgili olğan, er bir taraftan özüni yetiştirgen bir hanım efendi yetiştirmektir, öyle aytayıq. Bizde asıl da din medrese bilgilerinden, mektep derslerinden başqa em kulinariya, Ve tikiş dersleri de ola edi. Amma, afsus ki, bu şimdiki nagruzka sebebinden pek ağır olğanı içün biz bir biraz olarnı toqtattıq, çünki talebeler de pek çoq qıynala. Aftanıñ altı künü er kün olarda ders ola ve bu yedinci kün endi olarğa o derslerini de bir ara qoydıq, amma soñ baqamız ki, talebeler azçıq böyle qıynalalar. Onıñ içün olarnı azlaştırdıq, amma bu dersler de bar edi bizde. Ve em tikiş derslerinde, em bu aş pişirme derslerinde. Tiklemege niyetiñiz barmı bu kurslarnı? Elbette ki, bar. Ocalarımız da bar. Bütün bu dersler içün kerekli olğan er şey, oborudovaniye degen er şey bizde bar, em tikiş maşinaları, er şey bar. Amma işte, inşallah, kelecek yıl bu samoobrazovaniyağa keçsek, biz olarnı keneden yañılarmız, bu kurslarımız kene olacaq, devam etecek. Ve bizim derslerde, bu kulinariya ve tikiş derslerini bir tikişçi yapmaq degil de, eñ azından bir apaynıñ evinde onıñ ev Bikesi olacaq, ev, ev ananıñ vazifesini yapacaq bir hanımnıñ nege ihtiyacı bar, olarnı ögrenmektir. Emirsan oca, bilemiz ki, siz Saq şeerinde çoq yıllar devamında imamlıq yaptıñız. O vaqıt hatırañızda barmı? Elbette, er vaqıt böyle pek güzel şekilde hatırlayım o vaqıtlarnı. Çünki Özbekistanğa köçkende biz Saq şeerinde yerleşken edik, soy-sopnen beraber. Daa soñra medrese oquğandan soñ, ilâhiyatnı oquğandan soñ, qaytıp bir, bir yıl içinde men kene medrese, medresede çalışqan edim. Daa soñra da imamlıq vazifesine başlağan edim Saqta. Soñra Saq şeer imamı, soñra Saq rayon imamı olğan edim. O vaqıtları pek böyle degerli, aziz büyüklerimiz Seit Asan ağanen beraber, Ebulisin ağanen beraber bazı bir işler yapmağa tırışa edik, rayon boyunca imamlarnen toplana edik. Bizim rayonımız Qırım boyunca pilot rayonlardan birisi edi. Ne manada? İmam, rayon toplaşuvlarını yapıp, imamlarnen beraber çalışmaq meselesinde. Güzel bir komandamız bar edi, amma daa soñra, elbette, başqa bir vazifeler ögge çıqtı, müftiyattaki vazifeler, yani men em rayon imamı olıp, em de müftiyatta çalışa edim, malümat bölüginde. Daa soñra da Qalay medresesine tayin etilgen edim, eki yarım ya da üç yıl aman-aman evvelsi. İşte, elbette, Saqqa barıp kelemiz, çünki soy-sopumız anda, bir çoq dostumız anda bar. Ve anda barğanda, kimerde cuma namazlarğa rast kelemiz. Bu bizim degerli qartlarımıznen, din cemiyetimiznen, bir çoq areketli yaşlarımız bar, em din saasında, em de bizim halqımıznıñ faaliyetiniñ diger saalarında olar bir şeyler yapalar, areket eteler ve saire. Tırışamız olarğa da kirmege, amma er vaqıt böyle vaqıt olmay, er vaqıt Saqqa da barmağa çare yoq, çünki medreseniñ işleri bayağı ziyade ve sıq ola, bizde oquv mında altı kün devam ete. Bir kün tatil künü olğandan soñ, bazar künü, o künge de başqa bir işlerni rastketiremiz. No, iç olmadım ayda bir kere baramız. Ve andaki dostlarımız, qartlarımız, büyüklerimiz bizge aytalar, bizge de musafirlikke keliñiz dep aytalar. Biz de aytamız, inşallah bararmız, ona köre niyetimiz bar. Em Seit Asan ağa, em Ebulisina ağa, olarnı musafirlikke barmaq, inşallah, qavelerini içmek. İşte, Alla olarnıñ episinden razı olsun dep aytamız. Men bilesem, endi cedvel tizgendirsiñiz, raatlıq künleri bir de bir musafirlikke baracaqmız dep. Planlaştıramız, elbet. Er, er bir bazar künü böyle bir yazılar yazamız. Barsaq eger, mıtlaq kirmege niyet, niyetimiz bar ve inşallah o niyetimizni yerine ketirirmiz, Alla nasip etse. Keçken afta aslında da biz böyle bir Saq şeerinde bulundıq musafirlikte, Seytasan ağa Asanovnıñ evinde. Sizlerge mahsus selâmlar ayttılar. Aleyküm selâm, maşallah, sağ oluñız. Ya sizler ne yerde tanış oldıñız? İlk körüşüviñiz nasıl keçti asılında da? Nasıl tanış oldıñız, hatırlaysıñızmı? Ebet, pek yahşı hatırlaymız. Yani, iş öyle oldı ki, men ilâhiyatnı bitirgenden soñ mında kelgende bir yıl medresede çalıştım, oğlan balalar medresesinde. Anda em terbiyeci, em de bir qaç derske kire edim. Ve bir yıl bitkenden soñ men qayttım, çünki oquvım devam ete edi ve Saqta başladım imam olaraq çalışmağa. O yılı da Lilâ oca Türkiyede oquy edi. Türkiyeden qaytqandan soñ o yılı kirdi mında çalışmağa, qız balalar Emir oca endi ketken soñ. Men ketkenden soñ Lilâ oca kelgen edi medresege. Ona köre böyle bir-birimizni aman-aman bilmey edik. Amma daa soñra bir qaç yıl keçkenden soñ men rayon imamı olaraq endi talebe ketirgen edim medresege oqumaq içün. Ve şu arada ocalarımızdan birisi, Reşit oca, meni körip soraştırdı, yani alımı ve saire. Ve soñra soradı menden, sen evlenmege niyetiñ barmı, ne tüşünesiñ? Men ayttım, elbette, inşallah, evlenecem diye. Oña azırlanam. O da ayttı, seni kel, dülber bir qızımıznen tanıştırayıq. Yani böyle yardımcı oldı bizge, işte, ve onıñ evinde biz Lilâ ocanen tanıştıq bir-birinen ve, işte, tanışqandan soñ, işte, evlendik, qoranta qurdıq, elhamdülillâ, ve böylece, işte, yaşaymız. Lilâ hanım, siz hatırlaysıñızmı o künni, ilk körüşüviñizni? Pek güzel hatırlayım. Hatırlayım, o kün bizde böyle qalabalıq bir kün edi, çünki talebe qabulı em erkek medresesinde, em bizde edi. Ve bayağı böyle çoq analar, bir taraftan talebeler, em yañı talebeler, em eski talebeler. Episi bir arada ve biz o, yañı kelgen talebelernen imtian yapa edik, o arada laf ete edik. Ve işte o vaqıt Rümeysa oca, Reşit ocanıñ apayı, bizim em beraber çalışqan ocalarımızdan edi. O da bayağı yıl endi, yañlışmasam, bir altı-yedi yıl o da mında ocalıq yaptı. Soñ endi olar Eski Qırımğa keçtiler. Rümeysa oca da keldi, dedi, işte, bugün, işte, Reşit ocanen beraber seni bir oğlanen tanıştırmağa isteymiz, dediler. İşte, aytam da, bu qalabalıq bir kün edi ve men bir tüşüne edim, ne vaqıt, nasıl, şimdi, dey, şimdi, men deyim, ya men şimdi nasıl ketecem mından, şimdi kettik, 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 dey. İşte, o vaqıt evinde, Rümeysa ocalarnıñ evinde körüştik. Maşallah. Körem ki, sizler bahtlı bir yaşlarsıñız. Asılında da, böyle bir bahtlı qorantanıñ sırı neden ibaret? Lilâ hanım, siziñ fikriñiz? Er kesniñ öz fikri bardır bunıñ aqqında, amma maña köre, bahtlı qorantanıñ sırrı eñ başta ürmetten başlay. Ürmet, ürmetnen bera, ürmet, sayğı, onen beraber sevgi kele ve işte, İnsanı ne qadar saysañ, ne qadar onı ürmet etseñ, o qadar da em daa da yaqınlaşasıñ. Ve işte insanğa işanmaq kerek, oña ne qadar çoq işansañ, o qadar da onı yanında böyle destekçi köresiñ, yanında bir küç olğanını, onı saña bir küç bergenini duyasıñ. Wilson oca. Ebet, men Lilâ ocanıñ sözlerine qoşulam. Ebet, sevgi öyle bir şey, onı er vaqıt beslemek kerek. Yani sevgini beslemeseñ, o yavaş-yavaş kete. Buna biz çoq misaller köremiz etrafta. Sevgini nasıl beslemek kerek? Mına Lilâ oca ayttı, ürmet etmek kerek bir-birine, añlayışlı olmaq kerek ve sabırlı olmaq kerek. Halqımızda ne aytalar? Ya, sabırnıñ tübü sarı altındır, dep aytalar. Quran-ı Kerimde Allahu Teala da ayta, Alla sabır etkenlernen beraberdir. Ona köre, biz eger sabır etsek, er bir insannıñ, yani, böyle alları ola, ağır künleri ola ya da böyle müşkülleri, problemaları çoq ola ve insan kimerde böyle eñ ziyade de yaqınlarından onıñ açuvını çıqarmağa, yani böyle aveslimi aytayım, yoqsa yatqınmı aytayım. Ve böyle vaqıtlarda eger özüni azçıq qolunda tutsa, sabırlı olsa. Ve eger belki de bir ters laf ya da bunıñ kibi bir şey eşitse bile, tüşünse ki, añlayışlı şekilde, yani belki bunıñ bir sebebi bar, añlamağa tırışsa, men bellesem, problemlerniñ çoqusı çezilir, keter. Ve ürmet degende, elbette, bir-birine ürmet etmek kerek, bir-birine doğru, güzel areketler yapmaq kerek. Sevindirmege tırışmaq kerek ve böyle hiyanetlikten uzaq olmaq kerek. Hiyanetlik degende men neni aytam? Yani, işte, qarşı tarafqa ya da ömür arqadaşına ondan başqa yolğa alıp ketecek areketler men aytam. Yani, mında sadece Yani, böyle endi halq arasında belli hiyanetlik şeklini degil de, meselâ, er daim apayınıñ göñlüni almaq ya da ömür arqadaşınıñ göñlüni almaq, tırışmaq, bunıñ içün areket etmek kerek, dep tüşünem. Maşallah! Pek güzel tevsiyeler. Aslında da men bellesem de tamam ürmet ile yanaşmaq kerek bir-birimizge ve sevgini böyle bir aşılamaq kerekmiz. Evel ezelleri, aslında da, halqımızda qadınlar ev bekesi olıp, evde otura ediler. Bugünki künde köremiz, zemaneviy ayatta çoq qadınlar özlerini yüksek derecede taqdim eteler, yani çalışalar, böyle bir, siz kibi, misal olaraq, qız medresesiniñ müdir muavini olıp çalışasıñız. Din taraftan bu doğrumı, aslında, qadın çalışmaq kerekmi? Böyle sual. Eger böyle Peyğamberimizniñ devrinden misal berecek olsaq, Peyğamberimizniñ apayları da çalışa edi. Elbette, böyle iş, belli yüksek derecede iş yerleri yoq edi, olar evlerinde, er kesniñ nasıl zenaatı olsa, el iş yapa edi ve birisi nağış, birisi yünnen, birisi terinen oğraşa edi. Apayları da bu yapqan işlerini satıp, yar em özlerine para qala edi, em de sadaqa olaraq bere ediler. Ve Peyğamberimiz iç bir vaqıt olarğa bunı yasaqlamağan ve Atta bir taraftan bu apaylar em sevap qazana ediler. Demek, dinimizge köre böyle qarşı çıqma vaziyeti yoq, amma işte işke köre de deñişe, öyle aytayım. Ebet, bunı dinimiz noqta-i nazarından, yani dinimiz tarafından eger biz baqsaq, dinimizge köre qorantanıñ reisi er kişidir ve er kişi baqmaq kerek, yani onıñ vazifesidir. Apayını, yani ömür arqadaşını ve balalarını baqmaq. Yani qadınnıñ mıtlaq çalışması qorantanı baqmaq içün degen bir vazife yoqtır dinimizge köre. Amma biz añlaymız ki, vaqıt, zaman deñişe. Şimdiki şartlarda çoqusı vaqıt bir qoranta böyle orta seviyede yaşaması içün çoqusı vaqıt em er kişiniñ, em apay kişiniñ çalışması kerek. Bu alda biz baqsaq, dinimizniñ yani bir yasağı yoq. Eger apay, qadın özü çalışmağa istese ve aqayı da oña ruhset berse ve dinimiz tarafından da haram olğan ya da günah olğan yerlerde çalışmasa ya da günah yapıp qazanmasa, çalışması mümkündir. Mında iç bir problema yoqtır. Yani, yani bu iç tüşünmemek Kerekmey ki, dinimizge köre, apay ya da qadın evde sadece oturmaq kerek, o çalışması da mümkün, amma unutmamaq kerek ki, qadınnıñ, belki asıl vazifesi dep aytmağa kerekmeydir, amma qadınnıñ pek büyük bir vazifesi bar, o da balalarnıñ terbiyesi, çünki aqay qazanmaq kerek dep aytamız, o daa ziyade qazana asıl da çoqusı vaqıt. Şu alda, işte, balalarnıñ terbiyesine kim baqacaq, kim daa tesirli olacaq? Elbette ki, ana. Eger em ana, em baba çalışsalar ve balalar öz-özüne böyle yürseler, soñra olar tilini, dinini, urf-adetini bilmeyler, yahşı terbiye almaylar, ahlâqtan belki uzaq qalalar, soqaqta terbiye alalar. Eger, yahşı da eger, işte, Apaynıñ ya da aqaynıñ ana-babası olsa, olar baqsalar pensiyada olıp. A eger olmasa, men bellesem, mında tercih etmek kerek, yani saylamaq kerek, qaysı yol daa yahşı. Çünki balalarnıñ terbiyesini qaldırıp barıp çalışmaq, azçıq ziyadece qazanayım balalarım içün dese bir insan, daa soñra da azçıq belki qazanır, eki ev qurar, amma balaları endi başqa yolda olur, o da pek yaramay bir şey. Ona köre men bellesem, birinci terbiye, soñra qazanmaq, olarnı baqmaq içün. Yani apaynıñ çalışması onıñ asıl analıq vazifesini o uzaq qaldırmamaq kerek. Eger öyle olsa, onıñ. Belki para qazanır, elbet, çalışır, amma onıñ asıl vazifesinden uzaq qalğan soñ, o endi Allah qatında cevabını da berecektir. Elbet, er kes, ana da, baba da balalarından cevap berecekler. Nasıl terbiye etkenler, olar yaşaylarmı musulmandayın, yaşamaylar, bunıñ episinden, ebet, biz cevap berecekmiz. Bugünki künde ne qadar müim dinge sarılmaq, tilimizni bilmek ve medeniyetimizni teren ögrenmek, tarihımıznı da nasıl müimligini taşıy bizim halqımız içün? Çoq müimdir. Çünki bizim halqımıznıñ ögünde turğan vazife, bu Vatanğa saip olmaq. Yani ecdatlarımız, atalarımız, dedelerimiz asırlar devamında bu bizler içün muqaddes topraqnı öz qanlarınen, şeet qanlarınen suvarğanlar, yani aqıtqanlar öz qanlarını, er tarafta bizim ecdatlarımıznıñ qanı bar, bizge bu mirasnı qaldırmaq içün. Ve sürgünden soñra da ne qadar biz tırıştıq bu Vatanğa qaytmaq ve niayetinde qayttıq, amma bu Vatannıñ saibi da degilmiz asıl manasında. Ona köre bizim maqsadımız ne olmaq kerek? Bu öz Vatanımızda bu Vatannıñ saibi dayın yaşamaq. Bunıñ retseptini de, bunıñ yolunı da Allahu Teala özü Quran-ı Kerimde bizge köstere. Quran-ı Kerimde Allah buyura ki, Allah söz bere, kim iman etse ve Allahnıñ dinini kütse, yani güzel ameller yapsa, güzel işler yapsa, yani dinimizge köre yaşasa, böyle kimselerge Allah söz bere, eski milletlerni yer üstünde saip etkeni dayın, olarnı da yer üstünde saip etecegine, qorqularından, sürgünlerden, türlü-türlü afetlerden soñra amanlıq berecegine söz bere, dinlerini pekitecegine söz bere, dey Allahu Teala. Aysa, maña qulluq etiñiz ve maña ortaq qoşmañız, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Mına, demek ki, biz öz dinimizni bilsek, ögrensek, yaşasaq, halqımız bilse, yaşasa, birleşse dinimiz etrafında, bu Vatan da Allahu Teala tarafından bizim olacaq. Bunıñ içün diniy tahsilni yüksek seviyege kötermek kerekmiz. Dinimizni bilgen balalarımız ya da insanlarımız çoqlaşsın ve başqalarğa da ögretsin, dinnen beraber şuurnı aşılasın, yani añnı, milliy añımız degen, milliy añımız bu dinden çıqa, çünki bizim adetlerimiz ve temelimiz dinden kelip çıqa. Biz ne qadar dinimizni yahşı bilsek, O qadar da tilimizni, urf-adetimizni yahşı bilirmiz, Vatanımızğa saip çıqarmız, işte, kence nesillerni, yani balalarımıznı ğayıp etmezmiz, olar başqa tillerde, başqa şuurlarnen yürmezler, yani öz milliy şuurda, diniy şuurda olurlar. İşte, bunıñ içün de medresemizniñ rolü pek büyüktir. Ona köre de, men bellesem, ana-babalar da öz talebelerini, balalarını mında yollamaq kerekler oqumaları içün. Biz de em medrese rehberiyeti, em de ocalar olaraq müftiyatımıznen beraber yüksek seviyege çekip çıqarmaq kerekmiz tahsilimizni. terbiyemizni ve medreselerniñ sayısını çoqlaştırmaq kerekmiz. Çünki evel nasıl edi, bütün büyük köylerde medrese bar edi, amma eñ balaban bir medrese universitet şeklinde bu Bağçasarayda edi, Zıncırlı medrese. Biz de öyle yapmağa tırışmaq kerekmiz. Bizde özümiz Qırımımızda çoq medreseler olmaq kerek ve belki Zıncırlı medrese yanında bir İslâm universiteti qurulmaq kerek, dep tüşünem. Ebet, inşallah, öyle de olur. Endi çoq söz yürsettik Qalay medresesi aqqında. Men de tanış olmağa ister edim. Kösterirsiñizmi? Elbette, buyurıñız. Mavile hanım, bu bizim qız medresemiz. Buyurıñız, kezeyik. Sağ olun. Medresemizniñ eki qatı bar. Birinci qatında bu tarafı tikiş odası, bilgisayar odası, bu tarafında endi mescit. Töpesinde yataqhane qatımız. Bu medresede oquğanıma pek ğururlanam, çünki medresege özüm istep keldim. Medresede din derslerini ögrenem. Medresede Allahnı dinini ögrenemiz ve Onıñ rizasını qazanmağa tırışamız. Ve er şeyni ögrenip, yaşamaq ve yaşatmaq kerektir. Kelecekte men de isteyim balaçıqlarını İslamğa davet etmege ve çünki bunıñ içün pek büyük sevap vardır. Sizden eñ hayırlıñız Quranı ögrengen ve ögretkendir, ve men bu hadisni içine kirmek içün keldim. Kelecekte inşalla daa da böyle medreseler ve müesseseler inşalla açılacaq dep ümüt etemiz. İşte, bu qız balalar medresesi edi. Şimdi ise mında yaqında yerleşken oğlan balalar medresesine keçermiz, inşalla. Oğlan balalar medresesinde sağ tarafından yemekhane, aşhane yerleşe. Töpede ise aktovıy zalımız bar ve suhbet odası. İleride ise balalarnıñ qalğan yataqhaneleri, cami ve sağ tarafından oquğan sınıfları. Buyurıñız. Sağ oluñız. Da, elhamdülilâ, pek begenem, yahşı adamlar, güzel ocalar, talebeler. Kelecekte, inşalla, mında alınğan bilgilernen soñ başqa bir yerlerge barıp ve bu islâm bilgilerini başqa yerlerde darqatmaq içün, inşalla, niyetim bar. Eñ müimi, bu medreseden bizim balalarımız güzel ahlâqlı olaraq çıqalar. Yani men bilesem, bu pek müim. Ana-babağa sayğı, Allağa qarşı sayğı, işte bularnı mında ögreneler. Biz medreseni kezip çıqtıq. Çoq teşekkürler bildirmege isteyim sizlerge. Oğlan medresesinde qaç talebe tasil ala? Şu an, şimdi episi olıp medresede 74 tane talebe bar. Oğlan balalar bölüginde 47 talebe oqumaqta. Birinci, ekinci, üçünci kurslar ve hafızlıqqa oquğan bir qaç talebemiz bar. Elbette, bu sayı az şimdi medrese içün bizim daa ziyade yerlerimiz bar, ona köre kelecek yılda biz daa ziyade talebe toplamağa isteymiz, Alla nasip etse. Ümüt etemiz ki, ana-babalar çoqça talebelerini yollarlar bizim medresemizge, inşalla. Çoq sağ oluñız böyle bir meraqlı subet içün. Siziñ tilekleriñiz halqımızğa, yaş nesilge. Leyla hanım, sizden başlayıq. Şimdi Ramazan ayı olğan içün Allahu Teala inşallah epimizge bu Ramazan ayınıñ güzel avasını almağa, onıñ aqqını bermege, orazamıznen orazamıznen beraber namazlarımızğa, dualarımızğa diqqat etmege ve Allahu Tealağa yaqın olğan, rızasını qavuşqan qullardan olmağa nasip etsin. Men de, elbette, bu güzel sözlerge qoşulam. Bütün seyircilerimizge, cümle halqımızğa, ümmetimizge bu mubarek aynıñ hayırlı, bereketli olmasını tileyim. Allahu Teala Ramazan ayınıñ soñuna qadar orazalı olmağa nasip etsin ve ep beraberce bayramlarğa qavuşmağa, sevinmege nasip etsin epimizge. Ve elbette ki, tileyim ki, er bir musulman Men musulmanım degen sözüñ aqqını yerine ketirsin, musulmanca, yani musulman ne olğanını bir ögrensin ve musulmanca yaşamağa tırışsın elbet. Ve bunıñ içün çoq şey yapmağa kerekmey. Eñ esası bir adım atmaq kerek. Yani dinimizni ögreneyim dep bir adım insan ya da yaşayım bir adım atsa, Allahu Teala qapular aça, onı daa da ziyade şevq bere, insanğa istek bere ve saire. Ve bu Ramazan, mubarek Ramazan ayı, men bellesem, büyük bir fırsattır er bir musulman içün. Tırışayıq, oraza tutayıq, Allahu Teala günahlarımıznı bağışlasın, savap yazsın, merhavetine qavuştırsın, cennetlik eylesin bizge, Rayyan qapısından cennetke kirgen qullardan olmağa nasip etsin. Ve bu güzel işlerimiz sayesinde, Ramazan ayında yapqanımız güzel işler sayesinde yüregimizni dinimizge açsın, Dinimizni daa yahşı ögreneyik. O vaqıt, men bellesem, bir çoq problemlarımız soñuna irişir, inşalla. Çoq sağ oluñız. Tutqan orazalarıñıznı, qılğan namazlarıñıznı ve yapqan ibadetleriñizni Alla qabul etsin. Yapqan işleriñizde Alla yardımcı olsun, qorantañızğa ise er vaqıt bahtlı olmalıñıznı tileyim. Çoq sağ Allah razı oluñız. olsun, sağ oluñız.